Wih, adi Ayu ané dajan désa to nyegé-nyegé kan nah. Apa ya sebenarné resepné? Halo, friend. Kopi sik, tapi bedik gulané. Ban ci apa, Ban? Raga, susu selem sik. Baik, kadéna rumah sakit ci warung. Ada, ci kan sebagai tuan rumah, Di. Sedangkan cang ya Yopan sebagai tamu. Seharusnya kan maan lah kopi. Aja né, biasané yén ada tamu kan, baang lah kopi bedik ngajak jaja. Badah, ci kan matimpal sesai mai melali, mungkin raga wén matanjinang kopi, jaja atau nasi. Yén ci misalnya kapah mai melali atau ci timpal lama, mara aké matanjinang. Bih, yén tawang kéto, kapah raga mai. Aja né. Nah, sing kéné sing kéto, mari ngopi bersama-sama. Eh, ngomong-ngomong aja dua né, ngéngkén mai né? Jadi kéné, friend, kan ada motivasi baru oleh Pak Gubernur. Motivasi apa to? Motivasi nambah semangat. Kéngkén to motivasiné nah? Kéné, friend. Motivasiné to orang yang minum kopi tanpa gula, campur arak. Itu koné orang dadi semangat. Baik, nyén sebenarné bén ngaé motivasi kéné? Eh, bro, kéné nah, sebenarné to raga sing perlu bén motivasi, raga to butuh solusi. Kéngkén carané raga pang nyidang makan nasi kéto. Né raga minum kopi tanpa gula dicampur arak, cek punya dadiné. Eh, jan, ci jelep punya payané. Tuh, be.